Felly bod chi wedi teimlo weithiau pan mae gwaith yn anodd, pan mae pethau yn hel ar eich meddyliau chi, bod chi jyst angen mynd allan yna i glirio eich pen ac i glirio eich meddwl. A falle bod chi fel Jacob wedi ffeindio'ch hunain yn mynd am dro wrth ymyl yr afon. A mae'r hanes yn dweud fod yna rhywun neu rhywbeth wedi gafel ynddo fe. Maen nhw'n reslo trwy y nos. Pan o'n i'n ifanc, o'n i'n licio watcho reslo, ond nid y reslo yma o America, ond reslo Cymraeg. Dych chi'n cofio reslo Cymraeg? El Bandito. Efo pwy oedd Jacob yn reslo? Wel, efo Duw, ynde. Da ni gyd wedi reslo efo cwestiynau ynglyn â bywyd, ynglyn â pwrpas, ynglyn â beth sydd tu ôl pob dim. Hynny yw, falle bod rhywun yn ffeindio eich hun ar hyn o bryd, neu'n ddiweddar wedi mynd trwy brofiadau tebyg i Jacob. Le mae bywyd falle yn ddiweddar wedi teimlo fel bod chi yn y tywyllwch. Le mae'ch bywyd chi falle yn teimlo pethau ddim cweit yn iawn. Wel, mae'r un Duw sy'n cyfarfod Jacob yn gallu cyfarfod ni. Falle bod chi wedi bod yn brwydro efo Duw. Falle bod yna gwestiynau ydych chi wedi bod yn reslo efo Duw neu efo bywyd yn gyffredinol ers wythnosau, misoedd, blynyddoedd. Wel, peidiwch rhoi give up. Cariwch mlaen i holi'r cwestiynau. Cariwch mlaen i ofyn i Dduw am yr atebion. Achos be mae Duw eisiau fwy na dim byd yw i chi fod yn onest efo fo. Pan dych chi'n cyfarfod Duw, mae e'n gadael i farc arna chi. Pan dych chi'n cyfarfod Duw, mi fyddwch chi wedi eich newid a byddwch chi ddim yr un person eto. Mae Jacob yn cyfarfod Duw yn y tywyllwch. Maen nhw'n ymladd drwy y nos a doedd e byth rhywun fath wedyn. Falle bod rhywun angen clywed heno bod o'n iawn i chi reslo efo Duw. A da ni yn credu fama fod y Duw mae Jacob yn cyfarfod wyneb yn wyneb, bod ni yn gallu weld o yn fwyaf clir yn ei fab o, sef Iesu Grist. Nid dim ond syniad, nid dim ond concept ydy Duw i ni yma yn Caersalem, ond mae o yn berson. Mae'n berson y gallwn ni adnabod a'i enw fo ydy Iesu Grist.